Тарскӕйы цы дыууӕ хиды ис, уыдон фӕндзай азӕй фылдӕр цалцӕггонд нӕ уыдысты. Сӕ сӕрты рог хӕдтулгӕтӕй уӕлдай ма арӕх фӕцӕуы хӕстон техникӕ. Уый та ӕфсӕддон ахуырты рӕстӕг. Национ проекты фӕлгӕты бавнӕлдтой хидты арӕзтадмӕ. Арӕзтадон куыстытӕ ма цӕуынц Октябрьскӕйы Тарскӕйы хсӕн фӕндагыл. Цалцӕггӕнӕн куыстыты тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн Айларты Эмилия. Ӕвдӕм километры фӕндагыл тагъд рӕстӕджы фӕзындзӕн, йӕ дӕргъ 15 метры кӕмӕн уыдзӕн, ахӕм хид. Абоны онг зӕронд хидмӕ фӕндзай азӕй фылдӕр ӕвнӕлд не рцыд. Ацы хиды сӕрты арӕх хӕстон техникӕ кӕй цыд, уый тыххӕй хӕлын райдыдта. Ныридӕгӕн кусджытӕ бавнӕлдтой райдиан куыстытӕм, аразынц хидӕн йӕ бындур. Военный техника рацыд кӕны, ма сӕ астӕккӕ сӕ хидтӕ сты, уыдон тынг хабар сты, ӕбуалгъ хабар ӕмӕ Мӕ гӕнӕнимӕ любой рӕстӕджы дӕр ис ахӕм авари куы рцӕуа. Стӕй нарӕг сты, сӕ сӕвӕр фондз метры, мах та аразӕм 13 метры. Дыккаг хид та Тарскӕй фӕндаджы фарӕстӕм километрыл ӕрбынат кӕндзӕн. Ам куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты. Специалисттӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ацы хид иннӕмӕй уыдзӕн стырдӕр ӕмӕ уӕрӕхдӕр. Уӕлӕ уӕллаг хидӕн мах йӕ аппаратӕ скодтам, йӕ аппара иу аппарат скодтам, ме иннӕ фӕуд кӕнӕм, стӕй Балкатӕн заказ кодтам, мӕнӕ хъуамӕ иннӕ къуыри, иу къуырийы фӕстӕ сӕ хъуамӕ смонтаж кӕнӕм. Кусджытӕ архайын райдайынц райсомы аст сахатӕй, цалынмӕ куыст кӕронмӕ нӕ фӕвӕййынц, уӕдмӕ сӕ хӕдзӕрттӕм нӕ ацӕуынц. 11 адӕймагӕй фондзӕй кусынц ӕвдӕм километры фӕндаджы хидыл, иннӕтӕ та фарӕстӕм. Фыццаджы райдыдтам уӕллаг хиды кусын. Фӕархайдтам бетони куыстытӕ, кольцотӕ ныссагътам, ӕмӕ ныр цалынмӕ погода дзӕбӕх у, уӕдмӕ та ардӕм рацыдыстӕм дыккаг хид аразынмӕ. Кольцотӕ ныссагътам, ныр ӕй ортӕ цӕттӕ кӕнӕм, армировкӕ кӕнӕм, бетон кӕнӕм, тагъддӕр кӕнӕм, цӕмӕй афӕдзы кӕронмӕ ацы хид цӕттӕ уа. Ортӕ зӕронд хид дӕр уынут уӕхӕдӕг. Куыд у уый, бынӕй йӕм куы ныккӕсат, уӕд тынг опасный у уже йӕ бынты цӕуын дӕр. Тарскӕйы цы дыууӕ хиды аразынц, уыдон дзуапп дӕтдзысты нырыккон домӕнтӕн. Аразджытӕ хидӕн йӕ дыууӕ фарс дӕр скӕндзысты фистӕгӕй цӕуджытӕн тротуартӕ. Уӕдӕ хидмӕ базилӕн дӕр ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп дӕтдзӕн. Октябрьскӕйы Тарскӕмӕ фӕндӕгтӕ дӕр цалцӕггонд ӕрцӕудзысты ацы азы кӕрон.